بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх, вай йиша Марьямас хоьтту, месячный долуш йолу зудчунна Къуръан деша мегар дуй, дӀахьоьхучохь доьшуш хилла иза, я доьшучохь доьшуш хилла иза, я шен Ӏамийна кал доккхуш доьшуш хилла цо, я месячный долуш йолу зуда, и дӀадаллалц Къуръан ца доьшуш Ӏад Ӏан еза. Месячный долуш йолу зудчунна Къуръан дешарх цхьа а шарӀан дуьхьало еш хӀума дац. Имам Малик мазхабехь болу Ӏелимчу наха, ШафиӀи мазхабехь болу Ӏелимчу наха, ТӀабарис, Ибну Таймис, Ахьмад бин Хьанбал мазхабехь болу Ӏелимчу наха, дуккха а Ӏелимчу наха, кху заманчохь болчара, дӀаяханчу заманчохь болчара, дуккха а Ӏелимчу наха, месячный долуш йолу зудчунна Къуръан деша магош ду. Месячный долуш йолу зудчунна Къуръан деша мегар дац аьлла, цхьа а дуьхьало еш деана далил дац вай. Цхьа хьадис ду деана, месячный долу зудчо Къуръан хӀума ма доьшийла аьлла. И хьадис массо а Ӏелимчу наха барт тайна гӀийла хьадис ду. Далилан хьаэца мегар долуш хьадис дац иза. Цо доьшуш долу Къуръан шен хьаштонна доьшуш хилла цо, я Ӏамийна кал доккхуш, я дӀахьоьхучохь доьшуш хилла иза, месячный долу зудчо Къуръан дешарх цуьнан цхьа а дуьхьало яц. Амма коьрта Ӏалашо и Къуръан хьакхалуш ца хилар ду. Месячный долуш йолу зудчунна Къуръан хьакхаяла мегар дац, масала, телефон тӀера доьшуш хилла цо иза, я планшет тӀера доьшуш хилла цо, цхьа а дуьхьало яц цунна. Масала, планшет хьаэцна или телефон хьаэцна, месячный долу зудчо Къуръан дешарх цхьа а дуьхьало еш хӀума дац цунна. ХӀунда аьлча Къуръан аьлла цӀе ма ца йоккху телефонна я планшета. Я шен уллехь йолчуьнга Къуръан далахь, я шен уллехь йолчуьнга хьаделлийтина, иштта доьшур ду цо иза. Масала, иштта планшет хьаэцна, цо планшет тӀера дешарх месячный хилча цхьа а галдала хӀума дац, я телефон тӀера дешча.